Sengaja. Ja. No. No sé cómo tahu kas nggak tuh? Nah. Saya tahu kan nggak? Oh ya, tahu kas nggak kan? Udah asal. Oh suka. Nah suka sakit tapi yang tahu pas. Iya, makan tuh. Sama karena mama. Yok. Hadi bana bak. Sakıç. Ha? tamam. 이 샀다가 안 먹어. 네. 근데 아직 먹었어? tamam. 길이가 Onu kıyasam. Mandas. Tamam. Tamam. 다 왔어. 나와 왔어. 이수도네 하나? 아? Надо ему bakayım. Mastürbasyon. Жабстық жаза береді. Asma. Эй, ты спорил, то что?
우리야. 와. 뭐는 아까. Asukyan. Nalagay sa kan. Ibigay. Ang cute. Ah, kasi ako. Kasi ako na. Ito sa'yo. Cute. Yes. Ibigay hindi ako na. Ito ko na. Ito ko na. Wash. 이런 커서는 나 가축된 때는 그냥 가축된 때다가 이렇게 약속거든요? 약속거든요. 네. 기계게? 그냥 되게 약속 좋아서. 아수고 쏠게. 아수고. 아수가 감기. 아수가. 나는 할수지. 예뻐. 기계요. 야, 오늘 내 삐었거든. Não tinha. Yes.